Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Dimans le 25 Avril. Nou demar avek bann gran tit. SFA pe al konstri nouvo fasilite pour bann peser dan le de distrik lo Praslin ki pou kout ant 8 a 10 milyon roupi. Sa size ti o sant en rankont ki SFA in fer Praslin sa wikenn. Sesel in met devan son target pour protez 100% lekosistenm plant ki pous anba lanmer e mangliye par lannen 2030, pandan some bann sef deta lo sanzman klima. En tapi pyeste i tit en nouvo liv Kreol par loter Seselwa Robert Mondon, ki ti lanse a lokazyon Lazournen Mondyal Liv e Drwa Doter Vandredi. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Bann reprezantan Lotorite Lapes Sesel, SFA, in fer en rankont avek bann peser lo Praslin sa wikenn. Bi sa rankont sete pour diskit lo bann nouvo fasilite pour peser ki pe al fer dan distrik Grand Anse e Baie Ste Anne. SFA i dir ki sa de proze pou kout ant 8 a 10 milyon roupi. Pour konmanse, zofisye SFA ti fer reprezantasyon lo sa de fasilite pour peser ki pe al fer dan distrik Grand Anse e Baie Ste Anne. Proze dan distrik Baie Ste Anne i enkli konstriksyon ice plant, en bazar kot pou vann pwason, fri ek legim, e osi fasilite pour peser koste zot bato. E lo sa bout later, nou annan diferan fasilite. Par egzanp, nou annan en one story building ki pou enkli gift store lo ground level, 12 gift store. Apre, nou annan lofis, nou annan en landrwa apre pour fer bann meeting, en conference room. Apre, nou annan bann gear shop pour bann peser kapab aste bann gears, fishing gears. OK? Apre, nou annan en bazar. Sa bazar li menm li, parey Prezidan ti dir, son prensip i anvi ti bann dimoun ki pe vann legim obor semen, i anvi donn zot en pti lokasyon dan bazar. Alor, nou pran bazar, nou diviz li an de, pour nou akomod en bout bann vander legim obor semen. Mon krwar bann peser i ava aksepte sa, mon krwar, akoz nou osi, bann dimoun pou dan larout osi. Apre, nou annan en ice plant. Sa ice plant i pou 500 tonn. Apre, nou annan en pti fuel depot, pour bann peser i kapab vini refuel bato. Apre, nou annan sa lasose ki egziste. Mon osi widen li en pti bit, li vin pli long. Kot bokou bato i kapab plake pour pran diesel, ouswa pour anbark, debark pwason, ouswa pran zot ice. Pour bann peser dan distrik Grand Anse Praslin osi, pou annan nouvo proze ki pou fasilit zot dan zot travay. E aktyelman la, SFA i fer provizyon avek konsiltan pour ed nou, pour determin bann, ki mannyer nou pou, ki bann metod nou servi pour nou kapab enstal sa pontoon. Parey nou konnen Grand Anse, kot sa lasose i ete la aktyelman, Grand Anse, pontoon pou la, me selman nou anvi konnen ki sistenm secure pontoon nou pou servi. Pour sa rezon nou annan konsiltan ki pe ed nou, en local consultancy, ki pe ed nou pour nou kapab konnen ki metod secure pontoon pour nou servi. E an prensip, dan negosyasyon avek sa konpannyen overseas, tou le semenn nou pe diskit avek li pour nou kapab plas nou order. I pa zis pour Grand Anse, i pour Baie Ste Anne. Nou ekspekte ankor dan de trwa semenn, nou ava plas nou order avek sa konsiltan. Apre nou bezwen determin bann metod ki nou pou enstal bann pontoon dan diferan lokasyon, Mahé, Praslin, sirtou. Mon pa ta kapab dir MNA, pour pontoon i dan nou plan, ansanm avek nou ice plant. Apre sa prezantasyon, ti annan serten konsern ki bann peser ti leve. Mon pe get zot, zot in fer en analiz konmsi lo bann peser, ki laz zot annan, lekel ki pe leve ankor, akoz nou annan en gro building byento, nou pa konnen si dimoun pou annan pour fer sa louvraz. Son plizyer fwa nou'n fer meeting avek bann peser, sirtou bann vye ki pe al lo retret. Mon krwar zot in esper 40 an pour kapab ganny keksoz koumsa ki zanmen in ganny fer. Bazar in disparet partou dan tou distrik. Peser, mon krwar zot in kapab tann nou lavwa pour vin fer sa proze ozordi lo Praslin. Me la, mon en pe kont konsernan, se pa pour vin dan en lot bout, sipoze pour lapes, la nou'n al dan legim, demen pour al dan lavyann. Mon pa war bon keksoz. Sa i peser, i annan drwa pour peser. SFA i dir ki proze dan distrik Grand Anse i ekspekte konmanse lafen Me e pour Baie Sainte Anne pou konmans an Zen, ki pou konplete pandan 6 mwan. Main focus i lo sa enn pour Baie Sainte Anne, akoz i en gro proze, pou kout en kantite, e nou annan en very tight deadline, e therefore we wanted to put before them ki zistans nou ete. Proze i ganny estimated between 8 to 10 million rupees. Kantite sa kou i vin dan bann panton e lagrandisman lasource, e osi bann keksoz ki nou bezwen deploy pour marse pour travay. Prezan kot sa rankont ti manm elekte pour distrik Grand Anse, Wavel Woodcock, e pour distrik Baie Sainte Anne, Churchill Gill, manm proporsyonnel LDS, Madanm Doyace Poriss, ladministrater distrik Baie Sainte Anne, e serten manm Lasosyasyon Peser Praslin. SFA in eksprim dezapwentman lo lefet ki napa bokou peser Praslin ki'n asiste sa rankont pour ganny plis lenformasyon lo sa de fasilite dan sa de distrik. Lasosyasyon li menm very happy, ganny bon reprezantan. Kekfwa nou ti ekspekte en pti pe plis peser li menm. E nou konnen peser, nou sanmdi bomaten, zot lot delo sale. It's been very constructive today, zot bann lasosyasyon. Main concern se pa lo design li menm, pa lo lenfrastriktir li menm, se bann lezot pti keksoz ki encompass, parey nou dir, the ways of working. Arkitek pour tou le de proze se Msye Carl Gendron. Sesel in partisip dan some bann sef deta lo sanzman klima ki'n fer semenn pase. Se Prezidan Ameriken Joe Biden ki ti organiz sa some virtyel 2 zour. Sesel ti pe ganny reprezante par Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, Flavien Joubert, ki ti met devan zefor e devosyon Sesel pour protez son lanmer e en target pour protez 100% lekosistenm plant ki pous anba lanmer e mangliye par lannen 2030. Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, Flavien Joubert, ti pe partisip dan sesyon lo solisyon klima baze lo lanatir. Sa i enn parmi plizyer diferan sesyon ki anvwaye Ameriken pour klima, John Kerry, ti pe fer okour sa 2 zour some lo sanzman klima. Sa sesyon ti pe konsantre lo fason pour ranforsi zefor kolektif pour konfront kriz klima ki lemonn antye pe eksperyanse. Letan i ti pe adres bann dirizan, Minis Joubert in fer sorti ki Sesel i en pei ki depan lo son lanmer pour bokou keksoz. Sa i enkli sekirite alimanter, son lekonomi e proteksyon son tradisyon e kiltir. An plis ki sa, Sesel i siport serten bann pli gran e divers lekosistenm maritim dan lemonn. Alor, i dir i enportan pour ranforsi son proteksyon e soutenabilite. To strengthen ocean biodiversity, conservation, resilience, sustainability and productivity, Seychelles is currently protecting 30% of its EEZ, an area of some 400,000 square kilometers, as marine protected areas, which is nearly six times the size of the Republic of Ireland. The high biodiversity or no-take zones alone are the size of Great Britain. The Seychelles Marine Protected Areas has achieved the 30 by 30 or 30% by 2030 goal in 2020, which scientists say is crucial to safeguard marine wildlife and help mitigate the impacts of climate change a decade early. Minis Joubert in dir ki konman en pei ki mwen responsab pour sanzman klima, me ki pe ganny afekte plis, Sesel pe donn legzanp bokou pei. I dir ki de plis an plis Sesel pe envestir dan bann solisyon pour retourn lekosistenm dan son leta natirel, anmezir ki pe fer en tranzisyon pour fer tourizm e lapes vin pli soutenab. It helps raise Seychelles' climate ambition by being a leader in ocean climate action through ecosystem-based adaptation or nature-based solution to climate change. Seychelles is looking at ways to further champion the ocean and blue carbon in its revised and ambitious nationally determined contributions, or NDC, under the Paris Agreement. We are dedicating a whole chapter of our NDC to ocean climate action and blue carbon as nature-based solutions to climate change. Our revised and ambitious NDC is looking at seagrass meadows, coastal wetlands, and corals, which are critical carbon sinks known as blue carbon ecosystems and as nature-based climate solutions. Minis Joubert i dir ki Sesel pou kontinyen met zefor pour protez son lanmer ansanm avek lekosistenm maritim. In met devan target Sesel pour protez 100% lekosistenm plant ki pous anba lanmer e mangliye par lannen 2030. We are putting in place protections including, but not limited to, the ongoing Marine Spatial Planning process and Marine Protected Area Network for at least 50% of Seychelles seagrass and mangrove ecosystems by 2025 and 100% of seagrass and mangrove ecosystems by 2030, subject, of course, to external support. We intend to regulate coastal planning and coastal infrastructure at the national and local level to prioritize the consideration of blue, nature-based solutions and to achieve the country's NDC commitments. These contributions are clear and transparent and help Seychelles to reach its expressed NDC targets by 2025 and 2030. For this reason, ocean conservation is a key priority for our government as we look to address the climate crisis. Minis Joubert ti parmi plizyer pei ki'n adres bann sef deta lo size sanzman klima pandan sa some. Annefe, sa some virtyel ti'n anmenn ansanm plis ki en ventenn pei kot zot ti pe diskit lo fason pour redwir vites sanzman klima dan lemonn. Parmi ti bann gran pei parey Lasin, ki son dirizan in donn langazman sa pei pour kontinyen priyoritiz konservasyon ekolozik e egzers en konsep devlopman ver pour redwir karbonn. Prezidan Ameriken Joe Biden, ki ti pe organiz sa some, in dir ki sa some i en gran progre, me i devret annan plis zefor par bann gouvernman e sekter prive pour asire ki i annan en bon tranzisyon anver en fitir lenerzi prop. Demen i lazournen propriyete entelektyel. Mesaz sorti kot Sekreter Prensipal pour Komers, Celia Mangru, i dir ki lafason fer biznes pe sanze, e sa i vedir nouvo keksoz ki envante oubyen fason fer komers pou kapab vin inovativ e ki ouver laport pour komers avek lezot pei e pa zis isi. Madanm Mangru i dir ki avek en pti lekonomi, litilizasyon propriyete entelektyel i fason pour protez nou kreativite, me i osi en fason pour kree larises. E lot mesaz pour lazournen propriyete entelektyel i sorti kot Rezistrar Zeneral Wendy Pierre. Dan son mesaz pour sa lokazyon, Madanm Pierre in rekonnet ki propriyete entelektyel pe zwe en gran rol dan marse konpetitiv ozordi. E sa lazournen demen i lokazyon pour felisit bann pti e mwayen biznes pour zot kontribisyon dan domenn propriyete entelektyel. Bann ki kontan literatir kreol i aprezan annan swa ankor en nouvo liv dan zot koleksyon, sa i En Tapi Pyeste, en koleksyon zistwar kourt par ekriven Seselwa Robert Mondon. Sa liv ti lanse ofisyelman pandan en pti seremoni kot Mize Listwar Nasyonal Vandredi, ki ti osi Lazournen Mondyal Liv e Drwa Doter ki ti deklare par UNESCO. Piblikasyon sa liv i osi premye ki'n ganny finanse par Fon Nasyonal pour Lar e Kiltir, e sa ti osi lanse atraver sa seremoni. Me i pa premye piblikasyon sorti kot Msye Mondon. Zour Msye Marcel Mondon ti mor, ti napa personn pour rakont manrmay zistwar sa zour. Menm si, dan son bann zanfan pour li, zis enn ki ti ankor pe vini kot li dan pti 6 er diswar, ti annan en pti ponnyen lezot manrmay ki ti'n fini abitye vini pour tann zot bann rakontaz. Ti'n difisil aprann viv san en papa. Ekstre rakonte, enn bann zistwar dan koleksyon Msye Robert Mondon, e Msye Mondon i dir i annan en kantite levennman sagrinan dan son lavi, tel ki lanmor son paran ki resorti atraver sa liv. Bann desen dan sa liv in ilistre li menm. Espesyalman mon papa. Akoz parey in ganny dir, tou le swar ti annan en zistwar. Kot sa zistwar yer in fini, ozordi en lot i konmanse. E letan i nepli konnen ki pou rakont ou, i melanz ansanm. Rapunzel, sel kou i avek Goldilocks. Me letan ou ti pti, napa problenm. Mon ti touzour malad, espesyalman letan mon ti bezwen konmans fer dyaliz. I ti tap mwan kantite. I pa fasil aksepte pour dir ou lavi i depan lo en masin. E pour en pe letan mon'n viv dan en depresyon ki Bokou dimoun pa'n sezi akoz mon touzour mask e sourir lo mon figir. Me selman letan mon pti boy in ne, mon'n realize pour dir mon bezwen kit keksoz deryer pour li. E sa, mon priyer i pa sel keksoz ki mon kapab kit pour li. Mon priye Bondye donn mwan ase lafors pour mon kapab ekrir ankor keksoz pour li. Mon pli kontan zistwar kourt ki bann novels, akoz letan i limite. En zistwar kourt ou kapab pran li dan en asize. Ou kapab pran li lo airport. Ou kapab pran li avek ou breakfast. E ou touzour kapab retourn kot li. Akoz sa tit En Tapi Pyeste? Dan tou mon zistwar, i annan sa fraz, En Tapi Pyeste. Dan tou mon zistwar dan sa liv. E sa liv li menm li, i, parey mon'n nonmen, en rasanbleman diferan stil zistwar. Parey lontan bann tapi ti ganny akomode, ou ti ganny en bout rouz, en bout isi, en bout laba, be koumsa sa liv i ete. En liv ki'n lanse par Sekreter Prensipal pour Kiltir, Madanm Cécile Caleb, a lokazyon Lazournen Mondyal pour Liv ek Drwa Doter. Sa lazournen i met an valer lenportans e promosyon lektir e osi valorizasyon drwa doter. Vreman enportan ki nou toultan respe drwa doter, bann kreater e toultan akord zot sa respe pour zot travay. Robert i dir ki i ti toultan kontan liv e toultan kontan lektir. Ler i ti zenn, pour li ti napa pli gran kado ki en liv. Ler lezot zanfan ti pe koz lo zot bann zouzou loto, oubyen pe koz lo nouvo lenz ek soulye, li sel keksoz ki ti enteres li, ti kwa ki ti pou arive dan lot sapit son liv ki i ti pe lir. Robert in grandi dan lamizer e son paran pa ti kapab aste bann nouvo liv ler ti sorti. Toudmenm, Madanm Caleb i dir ki son paran ti fer zot mye pour donn li son liv otan ki posib. I ti osi ganny liv avek lezot dimoun dan lakominote. A laz 18 an, Robert ti ganny sans pour teste pour lapremye fwa son talan ekriven. Sa ti ganny valide apre ki trwa son bann zistwar kourt ti ganny selekte e pibliye par Lenstiti Kreol. Reaksyon manm piblik ti pozitiv. Fon Nasyonal pour Lar ek Kiltir ti etabli 2 an pase e i a laporte trwa artis. Manm piblik pe osi ganny ankouraze pour fer serten kontribisyon dan sa fon. Bann dimoun ordiner osi ki annan proze kiltirel ki pou annan en lenpak pozitiv lo zot kominote, lo devlopman kiltir, e osi pou anrisi nou kiltir Seselwa, e donn en komite ki get bann laplikasyon, e la desizyon i ganny pran lo seleksyon sa proze ki pou ganny finansman. Nou kapab dir se nou komite, nou get fortman bann proze ki promot nou lalang maternel, ki promot kreasyon osi, bann diferan form lar pour ede avek lepanouisman nou kiltir. E nou byen kontan ki nou kapab ganny sa loportinite ozordi pour nou lans premye liv kreol anba sa fon. Mon anvi servi sa liv pour teste market, pour gete ki dimoun i anvi. So, i annan zistwar lanmour, zistwar sakrifis, zistwar douler, zistwar lorer, ok, i annan menm komik, i annan en pti gin dan tou. Madanm Caleb i dir ki sa proze pour pibliy liv Msye Mondon in kout 60 000 roupi e zot in pibliy 150 kopi son liv. Serten porsyon larzan ki kolekte atraver lavant sa liv pou retourn dan sa fon. Deza i dir ki annan plizyer lezot proze ki'n finanse anba sa fon e i dir ki zot fer sa dapre zot bidze e merit sa bann proze. Osi kot sa seremoni, Msye Mondon ti sinyen e distribye bann kopi son liv, premyerman avek Mer Lavil, Msye David Andre, e reprezantan plizyer lezot lenstitisyon e lasosyasyon, parey Liniversite Sesel, Lenstiti Kreol e Larsiv Nasyonal. Sa liv pou vann 250 roupi dan bann libreri. Msye Mondon i dir ki zanfan osi kapab lir, me avek gidans zot paran. Misyon ouswa Venn's Town in aprezan ganny en moniman, enn ki reflekte sa group lesklav libere ki ti reste laba. E moniman anba non Lesklav Libere in ganny devwale. Sa moniman i retras listwar apre labolisman lesklavaz an 1835. Sef Egzekitif Fondasyon Leritaz Sesel, Benjamin Rose, e Mer Lavil Victoria, David Andre, i devwal moniman Lesklav Libere. Sa moniman i fer mazin bann zanfan ki ti viv e lekol dan sa lanvironnman ant 1876 a 1889. Sa ti apre ki en brans dan legliz Anglikan ki apel Christian Mission Society ti desid form en lekol Venn's Town. Ansyen chairman Fondasyon Leritaz Sesel, Tony Mathiot, i dir ki sa lekol sete pour bann zanfan ki ti vin lo bann bato Arab avek zot paran ki ti bann lesklav. Ki annefe ti pe ganny vann Zanzibar, zot ti ganny sove par bann bato Royal Navy, zot ti ganny anmenn isi Mahé. Zot papa ek zot manman ti ganny pran pour travay dan plantasyon, apre pour konmans servant domestik. E bann zanfan, zot bann fiy avek bann garson, ti ganny anmenn isi anler pour ganny edike. Me byensir, ler nou dir edike, zot ti ganny edike plito dan katesis, dan fer en pe sarpantye, apre plant bokou. Ti napa bann curriculum akademik parey nou pou konnen dan bann lekol koumsa. Dapre Henry Venn, en abolisyonist, en evanzelis tou, ki li ti sekreter Christian Mission Society pandan bann dernyen letan son lavi. Donk, bann zanfan ti grandi isi, en. Sef Egzekitif Fondasyon Leritaz Sesel, Benjamin Rose, i dir ki sa moniman i azout en valer avek nou leritaz. Nou kapab dir i, si mon pou servi sa mo, berso de la nasyon Seselwa, akoz bokou nou Seselwa nou sorti dan desandans sa bann esklav ki apre in vin bann adilt, apre in peple bann Seselwa ki nou war, nou'n vin la nasyon Seselwa. Savedir i annan en gran lenportans pour listwar Sesel an zeneral e listwar misyon isi. Se artis, pent, skilpter Egbert Marday ki'n fer sa moniman. En travay ki'n pran li apepre 4 mwan pour terminen. I senboliz sa letan dan bann 1860, kot zot ti kree sa pti vilaz apele Venn's Town, nonmen apre Henry Venns, ki ti en misyonner Angle, Anglikan. E ler mon pe get sa, i posib, sa i mon lenterpretasyon, Portrait of Henry Venns. Wi, mon santiman se, premyerman, i tre enportan ki nou rikord nou zistwar, akoz bokou nou, nou pa konn nou zistwar. Parmi sa plizyer envite prezan ti Msye Augustin Pierre, 91 an. Msye Pierre in kapab retras son zanset ki i dir i sorti Lafrik dan en fanmir lesklavaz. Me egzakteman ki bout i pa sir. I dir son papa in lekol misyon. Apre in sorti isi, in al reste Glacis laba, e kot son granpapa, kot son papa, son papa Jérémie Julie menm laba, san soz. Me wi, mon reste la, anba lot kote la, dan soz ek mon granpapa. Ler nou ti, i ti'n aste later Sans Souci. Apre i ti vin reste, nou ti travay ek lakonpannyen Thomaset. Be Thomaset, konmsi dir, ti en gran konpannyen, vin fer bann plantasyon, bann isi laba, be li ti travay avek sa lakonpannyen. Ziska ler lakonpannyen i fermen, apre nou retourn ankor isi, nou reste anba dan tour. Letan in vin isi ankor marmay, li bezwen vin, i pa'n kapab reste laba kot son granpapa, lesklavaz laba. In vin lekol isi, in reste isi menm, ziska ler in fini lekol ki in al laba Glacis. Sa sit kot bokou nou zanset in grandi e reste, i reste en landrwa risk avek bann plant andemik. E sa ki enteresan vwar, se morso bann batiman ki ankor la. Sa i permet bann Seselwa e menm bann viziter etranze aprann bokou lo sa sit. An sa ki konsern sitiasyon COVID isi, 78 nouvo ka COVID-19 in ganny rikorde depi dernyen mizazour le 24 Avril par Minister Lasante. Prezidan Wavel Ramkalawan pou adres lanasyon demen swar. Sa diskour pou pas 8 er diswar e sa pou lo SBCN, Paradise FM e Radio Sesel. Lo kote sports, laplipar Digwa in dekrir performans nazer Felicity Passon yer konman enn ki montre ki avek determinasyon tou i posib. Felicity ti fer en traze alanaz La Digue Praslin La Digue dan 4 erdtan 8 minit. Ti anviron 5 er bomaten, La Digue ankor fernwar e deza lapas lekip teknik i zwenn pour dernyen pti travay, sirtou lo laspe sekirite e byennet nazer Felicity Passon. So we'll have to pay a little bit more attention, especially when we're coming back, to ensure safety from boat traffic. But the committee boat will help to direct traffic on the inside, and we'll also have the Coast Guard coming in early. E 5h55, Felicity Passon i fer son larantre Lans Kalis e deza deryer li serten Digwa ti la, alor sa ti neseser sa moral apiy li e pou fer li fer sir ki i kapab reisi. Apre tou, ler ou annan dimoun deryer ou, zot dir ki linite i fer lafors, dan spor sa i mars tre byen. Dernyen moman lankourazman sorti kot son ser Charlotte, sa ti merite. Son manman osi, Lidvin, ti la, alor tou ti dan lanmen Felicity Passon, san dout keksoz osi la ti merit ki Bondye, keksoz i kapab arive. We'll be here no matter what. Yeah. Get them to be on it. Okay? Take your time. Picture. That's what you do best. E zis 6h bomaten, Felicity Passon i kit lapas La Digue, direksyon Praslin, ale retour. Tou sa ki pa sipoze andan sa kordon, silvouple, pa deor. Silvouple. Mon'n vin la akoz Felicity en dimoun sorti La Digue. Otomatikman, i normal pour nou vin donn li en sipor. Apre osi mon atlet parey li menm, so mon'n vini mwan osi. Mon donn li en sipor pour li a son konpetisyon ki pe vini byento. Mwan konman en paran, menm konman en dimoun ki ti fer spor avan, mon'n vin la pour mon siport Felicity pour sa bonn koz ki in fer. In montre nou i pa'n fer zis pour li, in fer pour Sesel e pour lemonn antye, e pour sa bann dimoun ki annan sa sitiasyon lasante mantal. E pour mwan, mon war it's a very good challenge. E mon demann bann lezot zenn osi, dan plas al dan bann move lenfliyans, swiv li. Donn li sa lankourazman, swiv li, zot osi fer parey. I en sport girl ki sorti La Digue. Nou mazinen letan kekfwa nou vin donn en pti sipor moral, petet i ankouraz li pli byen pour li kapab fer sa parkour ki in deside fer. Nou'n vini pour nou vin siport Felicity pour sa linisyativ ki in fer. It's a very good cause, akoz bokou dimoun pa konnen ki savedir lasante mantal. So pour en zenn make awareness of it, it's good. E Felicity, we're right behind you. E mersi pour li step out, pour edik dimoun, pour fer more about lasante mantal e osi bann family ki pe ganny afekte par sa. Ki mannyer sa lasosyasyon or whoever ki li pe raise fon pour asiste bann restan fanmir osi pour awareness. In toultan dir ki ler ou anvi akonpli serten keksoz dan lavi, ou merit met sa dan en nide e fer sir ki apre, avek siman, zefor ek determinasyon, i pous ou al anver ou lobzektif e krwar dan ou lekor, tou keksoz i posib, leta lespri, mantal i marse la. Alors, si tousala i byen, lekel ki pou bar Felicity e lekel ki ti pou anpes li fini sa parkour? Sa soley pike, en pti kouran tanzantan ki sanz kote e parler en pti lanmer ki ravaze, e sa pa fer per sa meyer nazer Sesel pour sa dernyen 5 an. Felicity Passon ti'n fikse son regar, lobzektif ti pou bezwen akonpli, alors akoz i pa fer li? Wi, ler ou'n kapab fer li, tou i neseser, se sa ki en pti pe Felicity ti pou met an parad, siman avek lagras Bondye, ler i dan ou kote, tou pou arive. Sanmdi le 24 pou merit ganny marke dan listwar spor Sesel konman enn kot senpleman sete determinasyon e lanvi ki pou zis rann keksoz pli fasil, fer sir ki tou i koz pour li menm, alors sa dat pou ganny marke dan liv listwar spor Sesel. Sorti La Digue, deza ler pasan ti'n ariv Praslin, sa misyon ti'n preski dir ganny akonpli. Deza lo La Digue, ler mon ti pe mars marse, koze ti la ki sa fiy, wi, Felicity Passon pou fer li, i pou senpleman fer li parski i ti anvi. Menm si pou pran li 4 erdtan 8 minit pour li termin sa parkour, sa letan pa ti vreman konte, sete senpleman sa lanvi, determinasyon, tou sa en pti pe ki ti dan zwe. Alors Felicity Passon i akonpli sa parkour, e la sirman i met bann Digwa ankor dan sa lelan, ou konn La Digue. E ler i ariv kot Anse Kalis, landrwa ki ti konmanse pou fini la menm, e sa leokri ki ti annan lo La Digue, ti en lemosyon, latmosfer, gou, zwaye, tousala ti ansanm, e san dout Felicity in fer nou tou fyer. Mon krwar koud sapo i pour Felicity avan tou. E mon pa pou manke pour dir osi sa crowd ek sa sipor ki'n gannyen, sa vibe pozitiv partou kote nou, tou laport ki nou'n tape, servis esansyel, fantastik, louvraz, mon pa konnen ki pou dir. And the team of volunteers ki deryer nou, fransman, mon vreman, vreman emosyonnel e mon vreman proud pour dir I've been part of this. E sapo ankor enn fwa pour Felicity pour li'n honor son challenge e mon espere tou dimoun i ava apresye. Gran lazwa pour nou ozordi, pour tou Digwa ki'n vin donn zot sipor Felicity, akoz dan lepase nou'n deza annan en dimoun ki'n sipoze fer enn sa parkour, ti enn son fanmir, me pa'n fer parey li in fer. Me selman nou kontan konmsi en gran lazwa pour nou, e nou ti a kontan plis dimoun i partisipe, plis Digwa, Digwaz i zwenn Felicity dan sa demars pour fer keksoz pour en bon koz konmsi, pour en bon rezon. E li i naze, in kapab fer i naze, i annan osi ki'n fer li an tayan, parey Joel Melanie in fer bomaten. So pour nou sa i reprezant en gran lazwa, en gran loner e i donn La Digue plis vizibilite. I en lemosyon ki nou kapab fer sa ki enposib vin posib. Mon krwar sa i pli gran lemosyon ki mon annan letan mon a Felicity. pe vini taler, apre avek sa kantite sipor bato, avek sa kantite kayakers, ek son bann coach, avek Mahé Skimmers, ek tou sa bann dimoun son fanmir. Determinasyon, apre ou annan kantite sipor par deryer ou. Ou konnen la, nou annan en lekip La Digue, en tim La Digue, fanmir La Digue, ki'n vin ansanm ozordi, parey nou vwar sa la. Sa mon krwar in azout ankor lo sa lemosyon pour montre nou ki ler nou fer bann keksoz pozitiv, nou bann dimoun, nou bann Seselwa in pare pour zot vin fer. E mon kontan ki sport ki pe fer sa pour nou kapab war pour dir, ou konnen sport ta letan in ganny neglize, kan letan in ganny vwar konman en zwe, sa en ti zafer. La sport ozordi pe anmenn dimoun ansanm. Sport ozordi pe fer en keksoz, en leksplwa pour montre sa ki nou krwar enposib, i posib, pour montre lafors nou mantal, pe montre pour dir nou kapab pour en bonn koz lasosyete, fer en kantite keksoz, e par lo la, i kouver tou le trwa portfolyo kot minister, kot mwan, i kouver lazenes akoz Felicity i zenn, i kouver sport, apre akoz i pe fer sa pour en divizyon de lafanmir, quality of life, pour mental health, i kouver tou le trwa. E pour montre toultan mon koz lo kolaborasyon. I montre sa, so en pti pe si ou le Georges, pour mwan, sa i bann lemosyon e sa ki mon pe resanti ozordi, ki mon krwar mon pou koz lo la pour en bon pe letan. Mersi zot tou pour vini, pour siport mwan, mon vreman apresye. Thank you so much. Mersi, mersi. La joie d'être en Digwaz e vwar vreman en Digwaz dinamik ki'n fer sa parkour vreman fantastik. E mwan, fodre tou Digwaz e menm tou lezot atlet Seselwaz, enternasyonal, i devret vreman, vreman proud pour vwar en tel zenn fi fer sa parkour vreman fantastik. Si lazwa. Mon vreman kontan, mwan osi mon Digwaz. Mon war Felicity in kapab fer sa. I vreman dinamik, determinen. Nou sapo pour li. Vreman fyer, ozordi Felicity in fer listwar pour Sesel, e mon krwar tou dimoun Sesel i deryer li. Felisitasyon, Felicity. E La Digue yer ti landrwa kot en lot atlet ti fer en parkour pour en lakoz. Atlet veteran dan gran distans, Joel Melani, pe lans lapel avek dimoun pour ed li anver son bann diferan proze pour en koz atraver son Run for a Good Cause. Yer, Melani, li osi, i ti dan son premye seri 21 kilomet, e sa ti lo La Digue. Tou ti pas byen, menm avek en soley tre so. Son dezyenm 21 kilomet pou fer lo Praslin le 26 Me. Sete lapas zis par devan administrasyon distrik La Digue ki Joel Melani avek son de dalon Digwa, Nicole Gabriel e Malgas Bruno, ti vin anmenn zot soutyen anver Taye pour en bonn koz. Sa 21 kilomet ti konmans zis 6h30 bomaten, Sanmdi pase, La Digue, kot la ti en parkour dan mazorite larout La Digue, an kitan Bernick, direksyon ti dan krwaze Bellevue. La sa trwa mousketer ti ankor byen pe tenir kanmarad dan lepa. Napa zafer pour gete lekel ki pou sorti premye. Alor, an lot mo, senpleman taye e kontinyen kontribye anver keksoz de byen. Alor, dan li menm, ti napa sa bann zafer konpetisyon. Se atraver bon korperasyon drayver taksi Moise ki ed nou lekip swiv en pti pe sa bon parkour, sa trwa tayer, vedir la trwa dalon, de sorti La Digue e enn Mahé. Pour Nicole Gabriel, li ti vin teste son kapasite dan 2.5 kilomet. Alor, i pa ti pou kapab kontinyen larestan kilomet ki reste. Alor, dan li menm, menm si pour li vin teste en pti pe son kapasite, sirman apre, les sa de kapab ek konnen Melanie avek Bruno. Joel i enn mon zanmi, petet mon dir, mon zis partisip en pti git ek li, pour ankouraz li, ou konpran. E lo La Digue osi, i annan en bon pe atlet, mon ti a kontan vwar zot, e mon pa'n vwar personn osi, ou konpran. E ti ava en bon keksoz pour zot osi. Wi, Sanmdi bomaten. E mon'n byen kontan, mwan osi mon'n partisipe. Mon'n fer sa 2.5 kilomet, i en keksoz pour mon lekor osi, ou konpran. Fer 2.5 kilomet akoz, anyway, mon pa ganny sans fer okenn legzersis osi, mon driver taxi, ou konpran. E mon kontan pour ozordi. An montan Grand Anse La Digue, la sa de veteran gayar menm, ou kapab dir, ti ankor annan bokou reste dan sa pti tenk rezerv, alor zot pa ti pe depans bokou, parski ti napa konpetisyon, ti napa sa ki ariv avan, e menm gete konbyen letan zot pran pour termin sa 21 kilomet. Dan lespri alor la, se kontinyen dan sa konpetisyon, dousman, dousman, pa anpes arive, se sa en pti pe, menm si par ler ou konn sa soley La Digue, i ti pe konmans pers sa nyaz. E o moman ki sa soley La Digue i tanzantan pers bann lonbraz, sirman keksoz ti ankor pe vin en pti pe pli difisil, pli so, taye ti ankor pe reste, e an desandan Anse Réunion, direksyon sete La Passe, pour la al pran lot bout e dernyen bout dan sa 21 kilomet. Sorti La Passe kot la, sirman direksyon ti ver Anse Fourmi, e laba, soley li ti'n fini pran son pozisyon, zafer ti so menm, e la, ti annan taye, alor sa de trankil, me tipa tipa, pa ti pe anpes zot arive. Pour Malgas Bruno, sa parkour pa nouvo pour li, tanzantan i la, i sirman kit son lekor fit e an bonn sante. Alor, an lot mo, ler ou vwar Bruno pe taye, i fer ou mazin sa letan kot Bruno ti apel kapab avek lekip La Passe. Pour Joel Melanie, taye in vin san dout son pastan avek bann lakoz pour dibyen, sa i byen menm. Alor, a laz 61, en veteran ki kapab dir pe donnen menm, sirman la sete senpleman determinasyon e son leta lespri i reste byen anler, vedir moral i bon. Donk, Melanie ti la pour li kraz tou sa ki ti devan li e pare pour atenn son lobzektif. Sorti Anse Fourmi, sete retour dan lo menm larout e sa dernyen pti bout dan sa 21 kilomet avan ariv kot laliny finisyon. La le de zanmi ti kotakot, pazapa, zot pa ti pe mazin pas devan kanmarad, zot ti pe senpleman tenir for e parey ou konnen, linite i fer lafors, alor sa pa pou anpes zot fini sa lakours 21 kilomet, ariv ansanm kot laliny arive, e zis dan sa lespri linite i fer lafors, Melanie avek Bruno, zot ariv La Passe sirman dan en leta lakontantman, ti gou, menm si ti en pti pe dir pour fer sa 21 kilomet. Felisitasyon. Felisitasyon, Joe. En nouvo leksperyans. Pour ariv 21 kilomet La Digue, aranz en kalite larout koumsa, pa fasil, en. I pa fasil, i annan bann elevasyon ki ou bezwen pran. E i normal, premye bout ou al Grand Anse, ou annan en pe montanny ki ou kapab, ou ankor fre. Me ler ou tournen, kantmenm ou annan plato, ou bezwen lager ek soley. E i en pti pe for, e mwens lonbraz kote isi, en. Kote isi, mwens lonbraz, tandis kote laba, ou annan sa. Me selman, i en leksperyans, mon a pran li ki mannyer i ete, be I will build on it. Kote i annan bann fot, mon a gete ki mannyer travay plis dan montanny pour mon kapab fer en pli bon letan, le 26 Praslin. En konpliman pour Msye Melanie, a laz 61 an, i fer achievement koumsa, mon sapo pour li. E mon krwar byen mon pou tay ansanm avek li, mon pou donn li lanmen tou kou ler i partisipe. Definitivman, e Joel osi, i montre ou, akoz elderly tou i kot mwan. Akoz li sa laz ki i ete, i a pe montre bann zenn manrmay, bann dimoun parey Msye Dofe ti fer, e mon kontan dayer Msye Dofe osi, nou la felisite, pe montre pour dir laz i pa sipoze baryer li. I depan lo ou kondisyon mantal, kondisyon fizik, e li osi in montre pour dir atraver sport, atraver en leksplwa, ou kapab fer keksoz pour bann diferan, li annan diferan lakoz ki i ti a pe taye bomaten, e i abitye fer sa, e mon kontan ozordi vin fer sa ozordi pour La Digue. Ok, let's go. Let's go. E ankor enn fwa, felisitasyon pour sa de atlet. Nou'n aprezan ariv alafen sa bilten. Mersi pour ki'n swiv e bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.